face forward. Magbayad ka na ayun. Bakit nila? Bakit nila? Sino? Ano? Yan, ganda. Ito yung magbayad. Layo. Where? Ah, yes. Sabi hindi. Kita hindi dinadaan na. Slay. Lagyan niya na ano. Si Kipi Boros na yun. Oh my God, Kipi. Oh my. Papa. Buong hood ni Kipi may snow. Diyos ko, day. Baka ma-freeze. I got mask. Ano eh? Sis, alika, tanggalin mo yung snow sa turn. Puro snow, oh. Magaling, magaling kayo. Magtatakas. Diyos ko, anak, yung ears mo red na. Yes. Eh, na-snowan na tong... Lake yan. Oo, pero lake yan. Pero kayo nakatigas. Tingnan nyo, water yan. Meron kang stone? Ayan o, ito nga may water dito siya. Walang matigas, Papa. Patry mo ngayon. Ay, binato nila ng ano? Branch. Ayun. May pumunta doon, no? Pinubuta siguro nila. Ano? Kung gano'ng katigas. Eh, kung dito, okay. Magdating pala, malambot yari. I know, wait. Go there. Hindi ka ba? Sama. Hindi, lake yan, lake. Gusto mo mag-slide ka dyan, Papa? Gana dito. Try it. Go, try it, go. Sige, go, baby, don't worry. Sige, makapalis mo dito eh. Sige, go, push mo. Akala ko naman lang dito. Kasi, wala naman ng 3 seconds per gen. Tapos, ano yan eh, pa-curve yan, hindi kayo tatama sa mga puno. May daan siya. You too, you want? Grabe. Dito. Ang baba. Saka pa. Laban. Oh, go. Exhibitionist yan. Go. 1, 2, 3. Mag-ano ka ng body mo? Ano mo? Tingnan mo tuloy. Tuloy. Wow! Talaga magpagulong-gulong. Kuya, ikaw naman. Go, baby girl. That's just so much. Huwag niyong gawin. The lake to lake. Yan, lake. Babahin nyo nga, kuya, may stone kayo. Tingnan natin kung maaano yung water. Sige nga. Ano ba yung sira? Okay, go. Hindi, uuwi na kami. Do you see it? Yeah.
Yeah, there. Stop. No. Ito, yan yung line. Yes, very good. Lay down, ha? Straight mo. 1, 2, 3. Go, baby. Go, baby. Go. Go, baby. Go, baby. Go. Wow. Kuya Kia, game! Mag-slide ka dito. Slide. Game. 1, 2, 3. Papa. Go. Lay down. Okay. Huwag ka pa side. Huwag ka sa branches. Dito ka. Yeah. Go, Papa. Si Kyler again, ah. Hindi mo na mag-drive. Tuloy umakyat. Oh. Kyler, wag ka dyan, ah. Yes. There. There, baby. Yeah. One, two, three, go. One. Wag dyan. Usog niya dito. A little bit here. Yes. Yes. Okay, game. Go. Lay down. Si Kuya Kia. Si Kuya Kia's turn. Konggo lang. Papa, yung hat mo! Yung hat mo! Papa, yung hat! Kunin mo yung hat ni Papa. Lay down. Kuya, lay down on your phone. Very good, Kuya. Oh, lilay down ka para hindi masakit siya sa puwet. Mommy! Kyler, Kyler, go to Papa. Kifi! Kif yan! Dito, dito! Move ka little! No! Yes, yes! Yeah, yeah! 1, 2, 3, go! Good, right? Come on. Careful. Tyler, walk ka dito sa side. Okay. Baka mag-slide, be. What, Mom? Tyler, walk. Go. May nag-walk si ulit na sa'yo. Nakakapagod. Be careful. May naglakad na. Ayan o. Duck? Ang kita mo. Maliit.
madak. Ano? Ito na. Ito yung lake. Nakakatakot. Hoy, yung buhok mo puro yelo. Astig. Paside, paside. Ay, di siya nagka-card. Di ka wala mag-drive. Kuya. Ay, nandoon. Ayun sila kay Move, Kyler. Wag kang Kyler, wag mo siyang haharang.